Şöyle bir bakalım dolabımızda neler varmış. Oo, mısırımız var. Muzumuz var. Marulumuz var. Oo, biraz da meyve suyu için bakalım. Oo, süt varmış. İçecekler varmış, ketçap varmış. Bugün hava çok sıcak yine. Çok susuyorum bu havalarda ben böyle. Yine gidip su içeyim. Zaten su içmek çok sağlıklıdır. Oh, çok iyi geldi. Bebeciğim sen de mi buradasın? Evet Yürüyorum. Sen de susadın mı tatlım? Evet ben de susadım. O zaman sana temiz bir bardak getireyim tekrar. Sana da su vereyim. İstersen oyunu İşte getirdim. Evet. Ben biraz Al bakalım bebeğim. havalarda sıcaklıyorum da o yüzden. Güzelce içtin mi? Evet. Peki karnın da acıktı mı? Evet. Peki sana bir şeyler hazırlayayım hemen, olur mu? Evet benim canım pastayla süt çekiyor. Öyle mi? Tamam tatlım, hemen hazırlarım. Şöyle bir bakalım dolabımızda neler varmış. Peki bebeciğim, pasta istiyorsun ya, önce yemek yesek daha iyi olmaz mı? Olur. Tamam. Tavuk sever misin? Evet çok severim. Tamam, o zaman sana tavuk hazırlayayım. Ve yanında da meyve suyu vereyim, olur mu? Olur. Tamam. Hemen hazırlıyorum o zaman. Tavuğumuzu koyalım. Ve güzel bir içecek koyalım. Yanına da hazır edelim. Çok teşekkür ederim Niloya. Beğendin mi bebeciğim? Ay keşke abini de çağırsaydık. Belki o da acıkmıştır. Hadi bir abini çağır bakalım abi. Abiş. Gel. Sen de acıktın Tatlım. mı abiş? Acıktım tabii kızlar. Ben de çok acıktım ya. Oo, çok acıktım. Bana da bir şeyler var mı? Var. Var tabii Pepe'cim. Bak tavuk var dolapta. Hadi sen de ye bakalım. Oo, biraz da meyve suyu için bakalım. Meyve suyumuzu koyalım. Al bakalım Pepe'cim, bu senin. Mor bardakta ve sarı bardakta da bebenin olsun. Al bakalım bebeciğim. Doydum ben. Doydunuz mu? Şöyle bir dolaba bakmak istiyorum. Meyve suyumu da bitirdim. Ya benim de canım şöyle sebze türü şeyler çekiyor aslında. Bir bakayım neler varmış. Benim de muz çekiyor. Muz mu? Tamam, o zaman sana meyve vereyim. Al bakalım tatlım. Evet. Şimdi birazcık da ben doyurayım karnımı, olur mu? Çok acıktım çünkü. Ben biraz Niloya. mısır yiyeceğim ve biraz patlıcan yiyeceğim. Tamam. Niloya benim de biraz canım meyve suyu çekti. Tamam, sana biraz daha meyve suyu dolduralım. Portakal suyu. Meyve suyunu doldurayım sana. İç bakalım tatlım. İçtim. Evet. Şimdi bunları yerine koyalım. Tamam. Sen çilekli pasta mı istemiştin? Evet. Pepe, sen de çilekli pasta sever misin? Severim tabii ki Niloya. Çok severim. Peki tamam. Oo, bir çıkartalım bakalım. İşte çilekli pasta. Bakın.
Güzel mi? Çok güzel görünüyor. Arasında süslü var, bir de çilek var. Evet. Hadi Pepee sen de gel bakalım. Tabii ki geliyorum. Önce şu buzdolabını kapatsak mı Niloya? Evet Pepee, açık unutmuşum ben. Evet, bunu kapatalım, kaybolmasın. Evet. Şimdi yiyelim hep birlikte. Al bakalım. Ben de biraz yiyeyim. Bu kadar şey yedikten sonra ben tekrar susadım ya. Hadi bir su içeyim ben. Nereye? Ben de susadım. Ben de su verir misin? Ah, tabii ki bebeğim, su küçüğün, söz büyüğündür. O zaman sana doldurayım hemen suyu. Al bakalım bebeğim. Sen de ister misin Pepee? Hayır, teşekkür ederim. Peki. Aa Mete. Mete! Merhaba kızlar. Merhaba Pepee. Nasılsınız? Mete! Sen de biraz yiyecek vereyim mi? Sen de acıktın mı? Aslında ben biraz önce yemek yedim tatlım. Yemek yedim geldim de. Bir pasta varsa yerim aslında. Evet bak. Çilekli Yaşasın. pasta. Çok en severim sevdiğim. çilekli pastayı. Çok lezzetli görünüyor bu pasta. Mete bize Ay, de teşekkür bırak. ederim. Daha bir sürü kaldı. Ben o zaman diğer arkadaşlarımı da çağırayım ya. Parkta oynuyorlardı onlar. Arımaya, Mine, hadi siz de gelin. Aramaya. Efendim? İşte Sen de geldim. çilekli pasta vereyim mi? Acıktın mı? Hı. Ben sadece meyve suyu içsem yeterli olacak galiba. Hı. Çok lezzetliymiş, teşekkür ederim. Arımaya, sen de mi pasta istedin? Evet, çok lezzetli. Hepinizin karnı doydu mu arkadaşlar? Evet. Yaşasın, çok mutlu oldum ben de. Ay durun arkadaşlar, ben de varım burada. Leli sen Beni ne unuttunuz. istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Ya ben tavuk istemiyorum da meyve suyu da istemiyorum. Şöyle canım değişik hamurlu bir şeyler çekiyor. Pizza ister misin? Pizza var. Pizzaya bayılırım. Yaşasın. Hem de evde yapılmışsa daha çok severim. Evet evde yapıldı. Bakayım. Bak. Oy çok güzel görünüyor. İyi ki gelmişim son anda. Ay çok mutlu oldum ya gerçekten. İyi ki gelmişim arkadaşlar. Bakalım dolabımızda neler varmış bebeğim. Bir gel bakalım neler varmış. Birlikte sayalım. Gördüklerimizi sayalım. Oo, süt varmış. İçecekler varmış. Ketçap varmış. Bakalım burada bir meyve suyu var. Burada bir süt var. Burada bir ketçabımız var. Burada bir etimiz var. Evet, etimiz var. Yumurtalarımız var. Yumurtalarımız var. Bakalım burada işte Pizzamız var. pizzamız var. Bir konservemiz var. Bir pastamız var. Bu da çok değişik bir pasta. Hı. Güzel. Şimdi şu sebzelere bir bakalım birlikte. Oo, mısırımız var. Muzumuz var. Marulumuz var. Havuçumuz var. Patlıcanımız var. Siyah üzümümüz var. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Abone olun. Yeni videolarımızı Kaçırmayın. Çocuk kalın, mutlu kalın. Çocuk kalın, mutlu kalın.